Sa po kita, kasi kaya pong pag-iribanan ngunyan po na pagkaaga and then padagos po ngunyan ang pagbabantay na kang mga disaster officials ta duman po sa partikular sa may parte ng Mindanao kayan po mga tugang na iro-iro ni Basyang ta kasubago pong alas 11 si Basyang mga tugang yaon duman sa east of 735 east of Hinatuan, Surigao del Sur. Coordinates 8.7 degree north, 133.3 degree east. Nagira po siya southwestward sa rikas na 15 km per hora. Medyo bumagal no? Kasi kaninang umagang 5 o'clock, 20 km per hour ito eh. Pero, ang ginagawa kanita, pabugsok siya pababa. Southwestward. And then, ang sa iya pong sustained winds, 55 km per hour sa sentro, asing gastanes hanggang 70 km per hour. Nasa tropical cyclone wind signal number 1 ang Mindanao, partikular ang Surigao del Sur, asin ang eastern portion kan Surigao del Norte. So yun po tabi, ang pinaka-latest mga tugang sa ipinaluwas po na bulletin number 3, tropical cyclone bulletin number 3 kan tropical depression Basyang, kasubago pong alas 11 po ng pagkaagang. Asin magiging valid po ini hanggang mamayang alas 5 ng hapon. So yun po tabi adi mga kababayan ta, and then yan siyempre magpasiguro mang ginaray although walang direkta ito sa atin na epekto hindi po sa Bicol, pero yan po yung ano yan, yung amihan northeast monsoon, pagkatapos siyempre may shear line kaya kunyan po ta pasiguro kita tabi permi magdaraning pamandong tangani po na makapasiguro kita tangon yan po bawal magkasakit. Bawal magkasakit mga tugang, dahil basta-basta dapat na kita magpara dago dyan sa palibot at tangani po na ano yan magkaigo kita ning pasigurong dahil kita madali kan mga helang lalo na sa mga flu-like na mga kailangan yan po tabi adi. Alright, diba sa mga kababayan ta, mamaya pa natin malalaman yan na hapon, no? Kaya kung may deliberasyon pa, ang pigtutukar ngunyan, so kung may sufficient in substance, mga tugang, so panduwa na reklamo kontra kay Presidente Bongbong Marcos. Kaso primerong reklamo baga na pinagsangat ni Attorney De Jesus natukar na kasudma. And then pinaguktaba ang burtuhan. Ngunyan tutukaran mo na kung igwaman ito ning sustansya, mamayang hapon ang butuhan. Kung makalusot yan, mga tugang duman sa komitiba, ipipresenta na po yan sa plenaryo. Yun ang sabi na posibleng mabago pa yan duman sa plenaryo. Kung ano man maging desisyon ngaya kan House Committee on Justice, baka yung mabago pa ngayon duman. Ayan. So, hilugan lang po taod-taod mga tugang kung ano man ang mga mangyayari pa may kinarama dyan. Importante po tabi, padagos sa kita sa po ng mga pinag-asikaso, tangani po na maging ariglado kita. Dainin na anuman mga tugang na makaulang sa tuya po na padagos na pagsisikap sa buhay. Sana ang gobyerno mahiling po yan ng mga eksperto ng mga kababayan tasin tabangan talaga. Sigang putol-putol kang kuryentita. Nakatulo ng kunyan si Jerome. Pag ano yan, pag bukas kang sa tuya po na Facebook, nagkatulo na. Anyway, duwang sa mga kababayan ta, mga tukang dugantan, istorya, halip po dyan sa luwas, binabalik ang istorya pong field reporter, ang samuyang field commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Chief James, please come in, Chief. So, hello, Director Mar. Yes. Pinag-monitor niya to so kamugtakan kan na Balabagon River sa Manito base sa tuyang mga sources of news. Hali sa nasabing barangay kahuro niya to si Kagawad William Daen kan Sangguniang Bayan Libon ay Libon Manito. Chief James, ining Balabagon River, yun so nagluluwas ki maputi na may parong. Na tubig, adi. May parang na supre. Okay. Oo. Kumusta na?
kung matatandaan na discovery ini kan exclusive kan di si GB News, asin pinashare niya to ang nasabing lugar. Latest update kay ni Tabi Director Mar, bako na arog kan na pagpa-share niya to kan mga nagtalikod na daw na talagang masugsugon, masururuton an pagbulo sa salog, gikan duman sa gilid kan bulod, na iguanin na nagbuburok-budok na mainit na tubig asin gari umagit sa kumunoy Tabi Director Mar. Duma naghahalian na maputi umagit sa kondensadang gatas. Oo, na minahalo duman sa Balabagon River kay mahiwas na salog na haros nakukulor ito gabos puti. Ngunyan, madalang na, bako na masyado arog kan dati. Pero nagataga... Sabihin, maluya sa bulak-bugak duman sa, di naman indo. Maluya na kayo. Pag nagkusog ang bulak-bugak duman, ma-pressure, talagang minaiba ang kulor adi. Minabulos duman sa salog. Ngunyan, na pinag-update niya to digdi, na nag-conducer na baga kay Toki dahil sa mga bareta and nagsurat and nagkaiguanin resolution ay bako resolusyon nagsurat lokal na gobyerno sa IMB na kung po pwede estudyaran ito, nagpadaraman kay mga technical person, nagkuaki water sample basado sa pagkipaguro niya to kay Kagawad William Daen. Ngunya na pagkaaga as of now negative info pasinda day pang resulta kan resulta. Ayun, day pa na feedback sa indaso MGB wala at saka IMB feedback. IMB o MGB ang nagduman? EMB. Yan, Environmental Management Bureau ade. Kan nag-concern in water sample, siyaon kita duman. Oo. Ngunyan, desidido na maaraman ito kan sang Gunian Bayan, kan lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Jerry Arisapa, sa natural na alarma kay ni kaito mga taga Barangay Balabagon, tabaka iguana dyan inabuhay na bulkan. O ano ang relasyon kay ni sa bulkang mayon? Although arayo naman pinaymuti ka na bagay ni Kantibo. Although sabi baga, janda sa nito talagang dakol na arog ka na bulak-bugak. Oo, so EDC, yung nag-appear na nga na ibarita niya to kan mga nagtalikod na daw through Sir Ed Jimenez na ang lugar na kaya yan may mga geothermal manifestation da. May steam. Okay. So as of now, waiting pa ang Sanggunian Bayan sa resultang ipapaluwaskan IMB. Yung bata itong salog na ito, importante yun ito sa mga taga-Balabagon ta. Ay malinigo na salog. Duman nag-aalala ba so iba Naglalaba, nagkakarigos. Malinigon tabi do. Ito ang kuan man pwedeng ipag-orgulyo man kan ma nito Tabi Director. Ni single na basura, plastic, ura barang. Siguro na yung mga harong duman sa itaas. Wala man harong duman sa taas. Pero maski digdi sa baba, may mga harong tapigiralaba. Wala. Wala lamang. Maray ang practice niyan. Tapig pangatamanan ng kapalibutan. Ito ang boses kan kapalibutan na talagang masabi mong may boses. Yan. At ang sabi ba na maski may development pero dapat tayo mo pag-rauton ang natura. Wara kibasura kitang nahiling. Dangan ang gapo duman sabi kan nya ko ibaw nan gapo digdi. Halagit. Dara ko bako ibang klaseng gapo Tabi Director Mar sabi mga buhay na gapo saradit da ito dati dara kula na. Ayan. Nagdada ko buhay na gapo da ito. Ay marira yung anong mga pangyayari diyan adi. Mata na kun mapasiring ka duman na ma-appreciate mo ang environment na pinagsasabi Director Mar. Bay sanata pag nagabot si Pai mo orgulyo doon ko pasiring duman. Oo. Mapaara mo kay Bipinre. Malanggayon. Pag tinugutan ako, mapasiring kami duman. Mas, itong dakulaw na sarog kan Barangay Balabagon, may iwas na salog ini. Tapos ang salog na ini, natural naghalo na itong sa kulor gatas. Ito mainit ito, naghalo na bako na mainit digdi sa baba. Pero duman sa baba, arani na sa may dagat, may sarong bubo na kinulong-kulong.
Hindi, maibuntog mong diit na minuto. Awasan mo ang kamot mo girare. Tama inito. Mainiton, pili ka magsursap na dumang kibunay. Duma na nga ni nagkikis-kis kan mga binunong oreg, manok. Aywan pa yan eh. Kakaiba talaga. Mainit ano. Mainiton. Garo man sana pala duman sa nag-aso. Oo. Buda susaro pang lugar dyan. Dua yan eh. Dua na pig-develop baga na tourism site kang manito. Iyo. So, yun yan ang mga kakaiba man ng mga pangyari sa manito Albay. Yan, tabi Director Mar, sa to yung mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Okay, para naman, Sir Jim. Yaw na nag-duty na mga tugang sa tuya po na birthday celebrator. Ronald Valdo. On board. Yan maganto na yan eh. Happy birthday, Nald. Feeling kumanta ka naman kan. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan na si Ronald. Pira na edad mo, Ronald? Kifa, no? Kifa? Bako lang sa buhok. Kifa si Ronald. Ako palan ko niya na. 14 na. Malapit ka naman na mag-golden boy yan eh. Ang yari, ako pala makunyan ako Madali na ako magbatingtingan eh. Doang taon na sana, mabay na ako di si GB. Mabatingtingan na kita, 65 na. Ayan, okay. Mga kababae, ay saaga ka na ito karon tabi, may nag-apot kaya manong duman sa pasaday dong tabi Papa Marso. Naipasarbaga ngayang batas. Ito ngayang isinulong ngayakan kang Kongreso kang Pilipinas na minaimpunir sa mga magraduar na mga estudyante na magtanom mga tugang nin at least 10 na puon mga tugang ning kawi bago ni damari si Benson ng diploma. Anong title nga nito? Graduation Legacy for the Environment Act. Garo ang nagbusol kaya ni si Senador Budots. Nakapasa rin sa Senado. Nakapasa rin bilang Republic Act. Mga tugang, Republic Act 10800. Yan. Graduation Legacy for the Environment Act. Garo na may naipautob. Ara po tayo ng mga naggraduar na sa biyo. Nagtaranong ka mong kahoy. Saga na po tayo tama lang anong kita tabi kang kunyangan kasi itong diskurso tawro alaba ini pero maganyang po tayo ang kamauutang kayo tangani po na pero kung galing po nito kung ini po na ipayotob so kada kulang ka nag-graduate hindi na kulang ka tayo ng kahoy kunyan na naitanom kundi baka may problema bata ko niya may nagratawa naman na istorya na kung igawa ng ghost project igawa may ng ghost forest. Nahiling mo ito, Nald. Sabi kang sarong environmentalist, kung mayroon niyang ghost project, mayroon ding ghost forest. Dako rin ang ginastos kang gobyerno para sa tree planting. Hindi sumakahoy. Ayan po ang problema kaya kasi tree planting ang ginawa ninyo Dapat tree growing. Di ba? Kasi pag tree growing, balaguro mo sa diri mo na balik-balikan mo sa tinanuman mo. Nasiguroon mo na sukawin na tinanong mo, mabubuhay. Kaya nga dapat nga ka ng title baga dapat kayan, Nald, dapat ka answer bet, ang title kayan, plant a tree for your loved one. Tanganing sukawin na tanong mo, dedicated to your loved one, talagang atamanon mo yan. Dahil lalabas mo sa loved one mo, o di ba? Ewan natin kung anong nangyari dyan, di ba? Dakulo mo talaga ginastos na. Under the law pati, pigilan ko kasubago, obligado ang DNR, maging ang lokal na gobyerno to establish mga tugang nursery. Tanganing may pagkuhaan mga tugang ng pananom sa mga magraduar. Pati grade 6 pala na magraduar. Dapat magtanong ka ng 10 puning kahoy. Grade 6, high school, tapos college. Kaya, ang nag-implementar ka mga tugang, sunipid, buda, suched. Ano nangyari? Di ba? Dako ni tama kayo na lay. Sarong ini mga tugan na kung kuta na na ipa-auto binida ko lang bagay na
nadakul kitang panlaban mga tugang sa carbon dioxide na niya umpusan, naglilimok-limok sa aire. May mga pang carbon sequestration kita dahil sa kahoy. Tapos may mga oxygen bombs kita na mahangos ta mga tugang na marayray dahil sa kahoy. Kung iyan nasunod, wala yata eh. Imagine 2019 pa, ano nangon yan, 2026? Parang ang lahat ng mga programa natin sa environment din na uuwi sa wala. Di ba? At yun naman yung Republic Act 9003. Pirang taon na iyan, mga tugang na naipasar. Mala. Pero baga dahil sana. Dahil na perfect maski ang segregation na sana. Mga tugang dyan sa harong segregation at tos. Dahil na perfect talaga. O paano? Ako po'y yayao na muna pansamantala. Iskeda na muna po si Papa Mar sa programa. Aramon na pong aldaw mga inutugang ning ano yan. Ni Wednesday. Sana po kami nakapagsilbi ng tapat at tama sa sendo po kabos. Salamatong po maray sa pagantabay. Lado technical, kasabihin natin si Ronald Baldo. Kasabago si Chief Ramir. Kauman si Jerome Nico Martinez. Sadly si GB Social Media Department sa pong IT. Sa mga tagbantabay po niya to, sa Indo ka po, sa mga taga Santa Misericordia, Happy Fiesta. Mga paraino ma, ang alak sa tulak, bakong sa alimantak. Anong din problema? Dahil magmaneho ng motor o kung naman na bihikulo, kung nakainom na. Magtira ng pang-uwi. Kaya po tabi salamat na marami. Ako po si Mardila ng iba. Thank you for giving us company. Good morning man, mga tugang kay, pahabol tayong message dito. Pwede po tabi assistance regarding Gabi Plantation dito po Ligas Population Area. Thanks po sir. Wala maghanap ka lang po ning itong supantanong baga diyan sa mga nagpapadakol kayo ni yan, madali minsan ipatubuon kayo may tubig ng lugar mo. Yeah? Alright. So sa Indo Pagkabos tabi, sa akin na maiba na itong mga informasyones. Sa Indo Pagkabos, sa baga na pumasunod ang tambalang Ma'am Gina Ritterly and Sir Bert Nunez sa Barret alas 12 masunod na po yan. Thank you, bye-bye, and God bless the Philippines. Horacio Imperata laban sa